conventional medicine, nutritional medicine, and the herbal in tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis. Boigo mbabwa tobokorera bonde buna general consultation okolengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So nakitokera umuntu akiro bisito to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia kwerena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukorwa na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uru Plaza Gabo Songo Goroba ya Gatato Erumu 307A and in Tubuate branch Muchwell Doret Enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and in Tubuate branch in Dumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ine, nomanyete eke wiki ya ora umwanogo noko mwachise mi chikerero. Ndizi TV. Ubwansu, Gusii. Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio y'abayibuli. Kia Ndizi TV nende nebiro binde ngo kualigania aso umurubiri o Worldfit astokumira na daktari yogo chota semia amange otomanyia amarweire na kiagocha asemibere to ningi yeko yareta na boigo na kitora betoko yatanga na boiga se clinic ya Worldfit na kibakorwa obogwene mwanche muriyeria iretaria na Frida kerubo ikaransa oike elinde tosange aso wama gochaka bona igagoika omoelio kulinde nyora asinse mochitie mitandao hasensemo ya Facebook na bokotonyora wetra Ndizi TV News Digital na boga sensemo ya YouTube wetra Ndizi TV News sensemo ya website na bokotonya wetra www.ndizitv.net boigo na bogosangana intwe ekerengeri kiago weseli boliriago wetra senambiri gabo screen yago tumanyenga yokobwati umurubiri koru na boigo liboliriago wocha se daktari kegana anwale ga studio abegago kwirenelia kondo mwanchi muriyeria ntara kumanya litkolia rero oburiri tugukwanira tiandara mwarigani daktari atumanye na kyakorukwa na boigo clinic kyaye ngaike gotoka. Karibu sana daktari. Asante Mskerubo. Eliteria ni daktari Moses Kena Uzarigo. Kurwa senyekitari ya Worldfit Centers. Worldfit notulenga Bosongo katikati ya town asa nyumba ya Uru Plaza andilera mutukaye kale kurukunga Aliza Plaza Goroba ya Gatatu Erumu 307. Karibu sana. Na kia wiki yawe yalinge daktari? Wiki ya ngeretabia sana. Tukunya gusese nigu ase client chito saborire weito twaruri bakuwena sobonge so we are celebrating naro chabanta abangi bagontinga ngo talira barase clinic timete semba bete bagoikirana abangi abandi bako referred kurwa tabe tola bantu bakuruka Mombasa baje gutorora igo tuamini tinga Worldfit into the moto. Yeah. Asante sana daktari asogoika ase studio yetu elinde to semi mwanchi muligeria kolende daktari unabatambengo tebanga mwanchi mulinya kabwa to burire bwa machandire gosaro chi amate yayo burire mbororo bwa bachandire ani gagutuma ujumbe nke elinde tu erobelia na bigo tu akwanero burire ubo daktari kanaligereti ti ujumbe chinyinge mwanchi muliya batanga koranje atebi daktari akwanere oburire bwa cardiomegaly no burire bwo kubimbe ngoro bono igoli tukolia rero mwanchi muliyo una buburire turachi gukwane no burire bwo abere bwo chanda abantu anamo na sebinyoro asense itu ya Kenya ngimekero kuligerere bwa retro mo chando igo daktari nachi gotosemia mange na kirende tutaraikira sokorwara na kitobweneta gwetanga nabo igekero kwa rwari osekero gwatoka kaneno burire bwo ngitambukiro ki obweneta koimukiana mono
ase ensemo ya Worldfit clinic na kibakoena nobo gwenya ego manchu mulingo kwaligani bene elinde tusanga asobwa madaktari abantu ngembaro robota maiti obomboro ire kyubo karate bingo cardiomegaly mboro ire ki cardiomegaly taliburwaire nekere nkole kobenene ekere kole kobenene na rutukuruka nga cardiomegaly lakini ekorokinga oburuire mburi borusumu burugwime you have another condition it is burugwime so what I'm trying to say cardiomegaly is enlarged heart enlarged heart na nkoro ya bere nene lakini ekorokinga yaya oburuire mburi borumu bungao oburuire mburi borusumu birugo bwagerire nkoro ya korireki ya enlarged so ekeroto tugukwananga enkoro ya enlarged na kieguje cha kobenene enkoro engamune geut geut kiriya bana baguchesera bakobeka omuika so mune nkoro ko mune geut kiriya kobe kumuika omunge ige kunya kobeke genya kugaria ne enkoro naboyo enkoro you know negeuti gekobe kwa manyinga ime so amanyinga ekera gutigara imamangi ali enkoro kobenene I'm trying to say this onye enkoro teri kurusia manyinga se omubero ye iminda teve onye enkoro ingege kombe kitukunywa maji muno kubeka maji se kombe you know the kombe kinge koba kenene because the kombe kinkeli elastic lakini enkole le elastic one kero kubeka macha ko mange enkole bi kunyako ko benene so what I'm trying to say is this in short the genesis yen koro ko benene no ko ben koro ya sinyil koira manyinga buche somubere omugima amanyinga tigere kobere senkoro ime so ekera amanyinga bera mange senkoro enkoro liachaka kwen large ngende gotebanga obu cardiomegaly okobo konene gwenkoro no koba amanyinga manga tigere kobere senkoro ime likage wande kogende somubere ati aira nagucha maiga tigare enkoro ime enkoro yachaka kugaria so meaning ne shide nde yons eragera manyinga tagende so umubiri atigare kobere enkoro nere kogere kwende cardiomegaly yacha gose enkoro ya enlarge Mbiyamana sana daktari. Mbiyamana sana mwanchi umulire onyambono kwigorere TV yago. Ingo togendete gusanganere Dr. Ken Moses kurase clinic ya Worldfit astogendete gusanganere astogukwanera igoro yo muchando ubukubimba enkoro wose enkoro yago konenea. Akurende otumanyirie uyu muchando kiyo. Kondende tetoligereria sobo ime ningi keragere enkoro yago enene daktari. Ningi keragere enkoro yiga esinyuko ira amanyinga gochia somubere atigara sana. Exactly. You know what it is. Bono. Ningi keragere enkoro te tuma manyinga agende somubere omugima lakini atigare maega. Atigare senkoro ningi keragere. Chishide ina kiragere enkoro yago ebenene egente getangani is what we call heart valve disease enkoro ne bugate emerangu ekorokunga valves you know tugulinga mitral valve tricuspid valve aorta valve emerangu ekoigora manyinga asoka guchisiko emerangu eye ekorokunga valves etwale mechando unabono etsinyuko ibunga burunge emirango irike ko umaitekero emurango kwiguka amanyinga aswa asenkoro imigosese what you call you know the chambers alafu goikam na ando murango yo oibunge enkorekere
eko contract senkore eko tuma manyinga egera manyinga aliage tera na gocha maega lakini onyora manyinga alia kwira na gocha maega bona tujino wono lika enkogenda mutu aira na gocha tote gusinga the atrium ile ja kugalia muno because bona manyinga alia tera tese atrium alia cha ese atrium nanda yanda menteka enkolia cha kugalia tiwa nini ekere mirangu murangwerie yenkoro tukuruga valves etali koibunga burunge yachakire gusarika ndiwa nini inere njere yemo yokugera enkore bene lakini nani konyori gantaraji kogendera muno mweda na watu akwane enkoro mbata matinga gasi enkoro na manyinga gasi anire amanyinga nara kuimuki endagira irumu berumugima amanyinga nara kuimuki oxygen airu mubiri umugima bona amanyinga ingatari chikogende so mubiri umugima miskerubo atikaire senkoro iko nande minute ngaki nyore nkore go chikomia no mubiri umugima chikomia ole because umubiri umugima tuli konyora oxygen tuli konyoa nutrients egasi enkoro no gutuma amanyinga agenda umubiri umugima ene gasi bekire you know egotoka kegase central left yegekuba on the left part of the yegekuba no enkole gotoka so enkole ekorone pump it's a pump ego pump amanyinga agenda umubiri umugi so what we're trying to say onye pump yekofe ego sinyo kupuma amanyinga burungi gujikonya tole mechando emingi sana so I've told about the values again tukende gia kabiri umuntu anyore uburuire bwa high blood pressure pressure ninki meta bantu bangamanya bakumanya bakati pressure na manyinga comment keso mubere yaya pressure minutinga this resistance asa manyinga gutara guchese meki emeki yago yasarekire yago teire emeki eri atware maybe cholesterol nyinge bono teri koigoka gose yangire koigoka yatware nteko atherosclerosis so manyinga tari kogenda kuchi umubere umugima manyinga tari enkolego kolegasi nyinge gutuma manyinga yagenda umubere umugima muno ko kolegasi enkole gasi nene teri enkole iri kuja gukora ki kubimba because it's so it's being strained enkole yacha kubimba iguburu bwa high blood pressure abantu abange babugate cardiomegaly enkoro yabere nene no koba amayi kwende babwa twali bwa high blood pressure kosa amanyinga kogenda igoro egekege tambi umuntu twali bwa cardiomegaly egento kende kiragero twali cardiomegaly is what you call coronary artery diseases enkoro yago nkuragerere enkoro yago nkuragerere nibwate neroneta getamanyinga what I'm talking about is heart muscle enkinyama cyenkoro nekyo ginkitagete kiragere kitware kingu kitagetamanyinga bononyo ekinchire cyamanyinga either cyagoteire mnabona uratwala clot amanyinga agande agenda block inchiririe korageri enkoro gusotwale cholesterol nyinge yagende bunge inchiririe korageri enkoro then the heart muscles kirichie enkoro kirichie enkorageri ngo kiri gutwara what you call ischemia no kwa muscles enyambere ngo kigokwere eri enkoragera kuri enchiririe yasarikire so what will happen the other part of the muscle yenkoro ngo kikobere ko kolgunere gasi enkongu bas inanza kufura tiwa nini abantu batwaliye ndogero kunga cardiomyopathy cardiomyopathy namarwira ali akori enkoro amarwira naro mnabono viral infection arache ali enkoro yago ikinyama cyenkoro naro nabakolenta eshida mne togwenete cardiomegaly coronary heart diseases tukwana muri zungu yani bono amarwira mange turagendera gukwana aragere enkoro yagere ntemicha nani tubwate bono utige enkoro gutwara marwire uka nani tubwate marwire atausika ine enkoro lakini akogera enkoro yago nande koleki abene na bono konfano utwali ntuge koro kunga
Hemochromatosis nekere enkoro yago egotwala a lot of iron. Iron yeko wa deposit yese enkoro basi enkoro yago yatwale michano. Pregnancy. Umuntu abe olengose mulito, you know, na waranyole problem mune yetogenda kwanira. So ebintu nebinge mnangente koteba biragere kobu mubiro munene. Kobu mubiro munene na birachangie kogere enkoro yage benene. Ebintu nebinge buri sukari na buragere enkoro yage benene, you know. Ebintu nebinge otwali ngente kunga pulmonary hypertension. Enjiriye kuira ekurusia manyinge ese enkoro yairese, you know, ese ama egera manyingali ya chikusibibu, what you call pulmonary artery. Once the pulmonary artery yatwalide mechando yatwali nto kunga pulmonary hypertension na bego changia kogere enkoro the left, you know, ama the right ventricle yago onyolenga yakoleke yabere nene igamorwe na mangi utako, you know. Ndo kwa natokole. Bia mwana sana daktari asogo sanga na mtu asobwegare na gutomanya ningi keragere enkoro enene gumwanchi muligeria bia mwana sana chinga kyogenete gusanga imeyo moroberi o Worldfit astogendete gusanga nere daktari unabereka gutomanya obore umuchando okadi omega liyo umuchando kyoyo na ende ningi keragere umuntu atwara umuchando yo konde daktari mwanchi mulie naga nikumanya ebimanyereri mbire bibi kondo mwanchi mulie totaraswa sensemo yebimanyereri nabo kugenda gutubwatia sensemo chichi mitandao sensemo ya Facebook ugwetera Ndizi TV News Digital nabo ga sensemo ya YouTube ugwetera Ndizi TV News boigo nabo kusangana nitekerengeri kiago ugwetera sina mbiri ga base screen yago otomanyinga yoko bwatia omurubeli koru nabo igoli boli lyago ase daktari kubwatikana no muchando igatugukwana ali tukoliya rero wose oborere buliyoro chebwa bere bugochanda umubero gotere na sole daktari akerekendo ebimanyereri mbire bibi ebimanyereri by'uburuire guse we enkoro kobenene lakini andi ntaraje oso ese bimanyetika nginyoli bantumbuli na inyoire n'abantu amuntu n'abasubati abasubati ngutwara bari kishide kibere bagwente ko kumanya baba bangaini egere bamanya nki bagwente gukora ishide ya mama swati bakonyora umuntu uri basubati abantu batabwatia manyinga eso mubere abankorora abange around 95% n'abasubati amanyinga tayisainiso mubere wabo because yamanya abasubati mbabwati kishida, you know, kiragera amanyinga takobera umubiri unabona abandi bali bagutu batu too much, you know, nkororole process yo konyora abana, you know, banyora nga even babwate what you call iron deficiency so umubiri because of, you know, survival for the fittest. So kwanyora umwana natagite no mungina natagite. So ina beragere. So anemia ekero musubati yagutwara manyinga harense wikomanya ngenkoro yago nkoberene guchikoberene bakira nanyolda abandi barobisiyane nkubate ngahi how come mugendete gutara igalisiko nande, you know, amanyinga gari kwende 5 6 whatever, you know, we have to make sure amanyinga itonale kiwango kirigeta kire kera amanyinga ko bamake enkoro is going to strain kwende yagegere kwende enkoro benene because of, you know, egasi uchi ko wenene again tukene kire tokuruka arrhythmias ne kere enkoro ekominyoka yani gwaka no jibne charrani nandu oko yegubnewa yani ekero montago pimu ne machine iri gupima, you know, blood pressure kwanyoro gote bunge nkoro yawe gwaka 110 120 90 something 80 something ekere nkoro yawe kunya kwaka bwango telibya gwikochi nyagita tumanya nga nkiye kogere nkoro yawe gwaka bwango ogwaka kuli bwango
isi yotatinga nkole inko nyova wakiole ekini kende yonse kiragere nkoro yage chiese bwangu lakini aboge kogera you know enkole benene so what I'm trying to say na nago tebi even to biragere enkole benene bingi it is always important kujenya gitari to akoro bolingori to manyanga nke kogera enkoro yage ra benene so that we give you the right treatment to kujenya gitari mbo bwatigeso actually njama munyagitari wanga ya munyagitari tali ngaki ngaya nabera abasekoba nabera kuikomanya nkiye kogera yuko na tubwate tuyikuru nga diagnosis so munyagitari tubwate kokagera is what you call impression the impression inaro kokagera lakini kokagera nkoragera umuntu agwa maryogo wikato make diagnosis bono no gupima na kobashwanga uri unabugo sumbwa tumuntu amurwe katurigira linganke emanyereri kwambura bimanyereri cyo umuntu aramanya nkoro yabere nene bimanyereri ikamanyereri getangani is what you call shortness of breath oko yana kwabere mechando bono mbeo tiliko gwisana oko yungakia haya ngukunde and especially kero umuntu agukora haranse takorala flat nabwo abantu abo gukikonyonya gitari babekere kipiro akorara muri karanse yamuyimukererigwa because gukora flat amanyinga manga gukikotikale nkoro so gote nini oko ikaransa you know because of force of gravity yamokonya sinini so shortness of breath inering going to get tangani umuntu chikorora obwate kwirende obwate shidemneyo again to kende is what you call you know abnormal heart arrhythmias yani twatebe enkoro rhythms ya enkoro the rhythm ya enkoro kirigo chikoberi nomo waka mnecharra mutago twala palpitation enkoro waka bwango because enkoro mati ya tebi unobongo bwa ungantu oxygen te kayese kiarakeri kora bwangu oxygen te kayitera ikase enyameri ya gari kora bwangu enkoro yao bwaki wono you know enkoro ya twala abnormal heart rhythms you know enkoro ikuchiesa mnecharrani igobona bantana bakonyora bagotinga enkoro yani ko waka bwangu nkuiku nabako kwereza you know no muliri nyoro mukyo gago sinese you know the carotid artery nabokora mune enkoro igutumo bwangu usiga igokora igutumo bwangu so the rhythms yenkoro yaba abnormal ndiwa nini korosa twatebiri ngumungite msikerubo enkoro nere kuira oxygen to all parts of the body and oxygen nere gutumika so gusamba gusikolenta energy compassion tego kolekana kwerende tego kolekana kusamba endagira te kunyalikana onye oxygen is not enough the tissues endagira ni kumukuna na manyinga yurese ikwenda nkaichinguru chigo chikoba bona konya abantu ababwate you know baro sete side extreme okoza kulikula yani okorosa umuntu arosto no yani no mwanya gasakara muki ahora sete side noto gente ko kwane gento kende is chest pain enkoleri ya chakiri gutento bosongo kuri ya gutoro bosongo tukurukanga angina pain ekurukuru esenkoro yachaka nero kororokana abantu bandi bachaka bimbo mubiri miskerubo muna bago chaka twali ntu nga eldima ne kramache aguichurasi muno munabona amaguru uguchikomo bataiga agetongo kyarorokana gari samacho twara gotiko pitting eldima so the pitting eldima liyo kurigereri abera abana usiano nenkoro kubimba amaguru you know ina bekoba na umuntu yaratwale you know kokorora abandi bakora bakamanyinga asoka because whatever manyinga italiko tako gende sumubiri wana kure na goja megati kale sama ara mangi congestion ya manyinga ya toke sama bonekera corona wa manyinga ara koleki ara soke you know esioroli
esiyolo neona bekonyorekana bantu banyo bagwatu omuntu yani what I'm trying to say in short ni ntenyo kwandi ibintu ebinge nkeringa omubero omugimango salikole uko bali gwenje omubero omugimango salikole because omubero oyo bono tuliko kikonyora ndagira omubero tuliko kikonyora oxygen then what we expect is that ngango yotwa turambe cyane mingi sana yeah mbia mono sana mwanchi mulirira niko tugendete gusanganira daktari oyo gendete gutumanyia amange gwetera omuchando okadiomegali obereka gutotebyo omuchando kyoyo na kyogo cyaso mubero ito nabo igo ibimanyiriri mbiri bibi akonde daktari omuntu obwate stress birengereri ibindi nanyoro omuchando oyo sana stress nembe stress useme chando yebirengereri nemebe kuigure miskerubo abantu bakwingenda you can imagine umuntu twali birengereri bakucyungenda lakini twa itwantu bengenda mate konyera to kumanya ujalinga yuko kigo agenya uruze kale ko kigo itugari yo jakorosa bubi so ndota get bantu bayingende what we trying to say ebirengereri ibinge twarole abantu bali madhare hospital kerenya gitari nebugate you know esemo yabantu bali shida yobongo nantu ateberenga stress na bego changia how ubona ki stress yera lente enkolebene stress na beko lente ndunga you know stress induced cardiomyopathy stress induced cardiomyopathy na bekole nani stress na bekogera chinyama chienkoro kisareke wikomanyega yankoro ngikolenda number 1 enkoro ekwende stress nkogerere chiomoni gite chabo produced chinyinge sumuru mnabona adrenaline you know cortisol adrenaline yakogera enkoro yage bwangu nantu atebire ngenkoro guchukwa kabwangu nkogerere gentuki nkogerere you know enkolebene so ego stress na bekolenta enkorokobene nemisi kerubo daktari ngonyorora abantu mbaroro bwatamanyi ngara makaso mubere kero kende kero batukane no muchando igano nyare kobwena yes omanyete boruire bundi bwenze nagotebi useme chande ni yasike kobose mubiro ito gente gitangani no gutaka kumanya ngeme chande yenka yeko so anemia usikogera manyinga gendense na vera chi sababu chinyinge tati sababu emo nana gotebi mono nabasubati because ekero bago chikuikenga kiyawo yoko twembura banyora ngampa bwate complication get tore basubati babwate fibroids babwate amanyinga gende akogendanse tore basubati you know bagutwara usaba ngutumia hormonal contraceptives ego ikenga kiyogo tubatu abnormal you know saidi twarada basubate karwa ikire menopause narwali ya bange sana bawo kimyaka 45 years batu gututaliense you know bakirinya gitari nabera ache because nandi twatebire because you know survival for the fittest twatebanga umungina natagete go survive umwana natete go survive bone ndagiriri yarengeso umungine bakororana bahurana no mwana egere ya anemia so the first thing nangenda goteba anemia no kumanyanga ngikyanyerenda anemia nere goja because of even cancer you know we have seen it anemia nabegoja because utali kubwati enough iron so first no kumanyanga inkikyagera anemia yachisomo inkikyagera manyinga agendanse so once ekente kyamanye kremis kerubo bono kuigweni ndaisi because you know egento kerikyare nteshide na kiye korusi bono tumanya komenta manyi na turamenta manyinga kulingana you know ngakyangana na turakwe you know imatinics kiri komenta manyinga onye tole manyinga unalise na ora bekirwa manyinga you know blood transfusion so once you have been blood transfused na kwende amanyinga na wa comment kala kim nangendera ko hotel
most of the time bali bagotebi bali babwata anemia ibako gotenga twabekirwa amanyinga lakini ana manyinga kogenda twabekirwa amanyinga agenda because imbara amanyanga nkikyale egento kiri kyale ntankira ba correct. So what you are saying, correction has to be done for us to achieve amanyinga yatakiri abamaye. Yes. Daktari riboli rinde omuntu obwate omuchando ase thyroid yaye. Kero kende nerete omuchando yoiga okardiomegaly. Yes. Nabekolenta. Muntu ingona nyanya kabote kerubo nga sababu kiragere nkole ebena nekinyinge. Omuntu atwale goita nekaro okulira omuntu ebigotiga kwanyora bwate mbochero. Mbochero so ibigoti biyaye. You know, mono nande ni shida y'abasubati ekonyora abasubati mono because nanagote a process yo konyora abana ngo basubati ngo survive bale nabana bono banyora nga, you know, the iodine yairire so mubiro. So niye mbochero konyero yasokire. Mbochero linto bwate, you know, the thyroid yabimbira tokurukanga goita. Goita naberabe type 3. Naberabe gento yokurunga hyperthyroidism. Yani goita ye ekorosi chiomoni kiri chinyinge side, the T3 T4 chinyinge side. You see? Yaro kunga hyper. Liye go produce chinke chiro kunga hypothyroidism. Go say urothyroidism. What does it mean? Chiomoni chiri, they have direct, you know, impact. So it's a koroyago. China chico tenga kien kore waka. So chico will produce chiji nyinge, you know. Na we nkolera ake saidi natuwa tebiri. Ejo ekogere nkole benen. Chico will produce chinke saidi. Na ejo na chico gere nkole benen. So again take igoro kwe mbocheroga egoite. Ose a thyroid gland yeye ego konya mangana mange. And the thyroid gland yeye omungete nere kolenta what you call metabolism. Na kiendagere kubunu somobe. So onye ndagere muna mafuta kali kubunu. Gochi ale kubunge nchiri chinchira jija manyinga. Na aroje nkorona ndeba coronary nini ata disease, you know. Go say, you know, chigere rhythm ya nkoro ever affected. So yeah, they do. Ambie mono sana daktari si okoira niliali bolilio. Daktari omuchando yigo bere kugochanda abantu abange nande kero kenda abantu bande mbali bochi bamanya gusimba bwatu omuchando yiga. Nekero nabora nyale bakwenda abande bagorana nilioge chemist yatuliza maybe pain eli babwate. Kero kenda omonta atuare omuchando yiga sigike getambe. Chi complications sinchili chiaranyora. Miskarubo natuko twataba butambe senyekitari yetu ya Worldfit. Nkelinga itwa mintinga ya saa 3 ngete bantu barwale. So ekero korra turwale te tulinya gitari mnokorra abantu banyegitari. Eminetinga, you know. Amagoso na togokora. Omanyete na umena na no ya administrator ya muyenye gitari gitega town. Karanduru ko ontenyo onkwani. Ante bingo manyete igepindi kirikiao kirije TV nkora kerongo watching sana. But kiagerire barwire ntubwati bantu bakurunga outpatients yabanga matukaye. Nga yani abarwire bakaire kogenda nyagitari. Aikuwa roji nyagitari kingeja chakire ku advertise. Kagero mete toko baseme una bagwetanga na marwira. Abantu bagwenire. Abantu na umira n'umuntu dawo ndenga ngamanyite ngawochi gepindi kiago. Mukana karumiru asigitega nkaigumno goteba nkaina nkagole bintu mataka gwena yani bantu bagwenire bantu bamenye nki bagokora bono mbaye kali kogenda nyagitari. So that's what you want, and that's what you want, you know. We want to show the world that inga bantu mbagwene tikuruwara bantu bagwente komenye mu batabwatiya marwaye. Nki yasa gutongete, you know, umuchengere. Omogokere talinga umenye nyagitari. We don't want that. We don't want our people you know, if you go to developed countries, you know, terrible.
afie gocha number 1 ibago tebanga ekerubwa tafie ngiya ni tachiri yogokumi na bugo twali na utugutwali ibintu ebingi lakini ekerubwa rubwa kitebwa ire ibintu byonzi pi and that's why we want our people bamenye ubumabuya butabwatia morwire ekerubwa tenkole nene mechandukira arente mebeso mubirogo mechandukira arente abekolenta what you call heart failure enkorongo chigosinywere ko colleagues ekeren kolere nene you know eminetinga chinguru chai cha keire chim ekere nyamego ekogaria mono yenkoro chinguru chikobora chigotuma manyinga so ngo ikera segete chinguru chiri cherepi amanyinge sinyugo tuma erente what you call heart failure and once you have seen heart failure aliyokora abantu bakubimbenda you know amagora bimba iga abangana iga because bono manyinga yakwira na gocha maiga tali kunyara gutara gwende senkoro akwira na gocha maiga reverse and this the maybe that's the start of the end yobu mabomuntu again to kende is what you call heart attack heart attack kwira ndo gutwara heart attack ngayaya umugako uri anyolete ngamnyoge tunya gitali butuko nga because yatubugate shida ya heart attack part of enkoro yakuli you know enkoro na mukonyo gosego tukoma lakini enkoro iritebu bono ngo kwiguji umuntu chikowenda uchikokora resuscitation na andi enkoro yaba bono yabe enkoro yabe krema let me say that yabe krema you know heart attack na bekolenta cardiac arrest enkole mangana yeri natwaroche you know umushimi uri magoa muntu tole cardiac arrest so what I'm trying to say is shida yenkoro koben na bera lente bingi na bera lente what you call heart mama heart mamas is ekero kora munya kitari na motoko ngogotegera ne stethoscope ekero na gotegereye mbigitege ko kiago namanya kuria nkoro yakire kwe unanda ngendo you know enkole waka na kwe ngao yani amanyinga ali akwira na backwards ekera amanyinga akwira na gocha maega yalenta what you call heart mamas you know so ebintu nevingira asali gono gusali mu biro sale kirebono gutagora no sale kire we need to be careful and we need to know what we are supposed to do ambia mono sana mwanchu muri bitaseni kya Ndizi TV chinga kitogenda gusanga imiyo mu ruberio o Worldfit astogende gusanga nere daktari Kena Moses oyogende gotosemia amange wetera oburoire agosomo chando na kiekero enkoro yago yabirige konenea mwanchu muri ntete gukwenyera nga asinse mochiche mitandao asense ya Facebook na bagotonyara wetera Ndizi TV News Digital na baga sense media YouTube wetera Ndizi TV News daktari omanchu muri ya ndo chakonja kubulinga ngakie nyekitali gosenga ke clinic ya Worldfit yekolingo lyanga umuntu nabwato muchando yega asante daktari yetu Worldfit we na mega gaga nkiringa ntuligo kora guesswork so bunyagitari ntuligo kora guesswork so what we do is that kuikatolingo lyo muburoito na kulingo lyo muburoyo notagete bintu bibere bitatu notagete kwanza what you call you know medical history muruira twe you know atutebinga kigwete the chief complaints toligelinga kiatweresa ngakigwete mubiroye you know tumanya korra usinabuga depression tumnebi so ekera toro kimanyiri biyabwa tumubiroye tumanya ko go ahead gutaga go chunguza site tolenga kiengoro ya ekorokana ekero twaruri bimanyiri binabi bwate biri twakwanira nga usen shortness of breath usalomolo sumono you know akoigwe sirurieta irigore nkore gwakamone bitumnebyo twamu kubimba maguru twamu abono uyu bakatomukorera uchunguza so uchunguzi yana utura chaka na ibintu bire simbo muna gupima pressure yaye bitoko kora kinyekitari itutwa pima pressure yaye twamanya pressure yaye ngayire
you know ekero twanyolinga pressure yayo usembiyere na wotokuri recommend ya ku chest x-ray and just x-ray kuba kirikia kiarigeru enkoro ya nabekoro kana kingana igo chest x-ray nabake ko toro kinga enkoro ya bere ne ustrabene trabene na ntoko nyonga ya bere nene na wotoko go ahead working into ikoro kunga ECG electrocardiogram electrocardiogram no gutaka kulinga kienkoro bono activity enkoro nga kichikoro na kiekoro kana you know toko nyona ninga ni abnormal na wotoko recommend aku echo you know echocardiogram echocardiogram nero ya toro ngange kere fala utoko recommend MRI CT scan bintu munebe na utoko rusia manyinga tunya kolere you know toligeri chemistry ya manyinga tulinga you know blood count yae na twata toligeri usinga you know to snabu anemia bugate ibintu toligeri byonspi so that tumanyinga nkikiagera enkore ya benene so once tumanyinga nkikiagera enkore ya benene no kuba pressure iko to make sure pressure ya bera no all the time esukari ere igoro mono to make sukari ere it is within the normal range you know nkigekogera ngoita ni stress yako naye so tukiangalia mambo yote tukijua nini ambaye imesababisha hii shida again tukiria sababisha kuikakera ligwa kanene make sure kirikiale nte shide yetu akirigere iliboronge twakegweniri so ekero kia wenire bono kirikiale nte mechande ekero twalole kia bere boronge wono tutigale nenkoro na intu bono enkoro na intu eye bono okobe enkoro mubiri esera weni oka ese nyagitari yetu ya Worldfit lakini kinya gitari chinde zicha kawaida ndio tuchikokora ndio ngaki palliative care whereby chikwena namuna bono beta blockers ACE inhibitors echiko konye nkoro yago asinini gukore gas lakini there is no way amaryo yara ara reduce size yawe yankoro so ngikera reduce size yawe yankoro na maryo gagotoke sinya gitari yetu unabona tubwate ryo likoro kunga you know CoQ10 CoQ10 ama coenzyme Q10 ene ryogo yani endagira yenkoro ndatebe endagira yenkoro ngayura nyenyo nisinya gitari yetu CoQ10 coenzyme Q10 eyo kogera kwende nkoreri yabere nene yachaka kuirana and they have a very strong so we have CoQ10 you know we have what you call L-carnitine the L-carnitine egina maryogo nanda konye nkoro yago ntubwata mange you know onye cholesterol loro munabono igintunke ndete kote munabono cholesterol goikira nigunse Igot is what you call lifestyle adjustment and lifestyle adjustment ikatokwenga munabono to reduce cholesterol level cholesterol ikatokwe knowledge to kwa maagizo ngari kubate to kubuli gore ndagira yago to make sure nga cholesterol level is going down it has gone down because cholesterol usually gochagire ko block chinjira cha manga chigo fidi ndagira so to make sure nga twakolire whole ko rugoro bakanse na kyogwente kolendo mubiro dalinga na minute nga chimashini jikoliye ko rugoro bakanse so no I mean nga ubonya gitari kukolire mubiro ngakyo ugenda takokora dalinga kupima nga gopima nkoyo tofauti no gopima kulikonya gitari kwanchire gopima nkoro yako otherwise gokora mistake you then you have yourself to blame ambia bona sana daktari daktari onzana kubolinga babiri bagotara kinya gitari wasomo chando yega ninge clinic kiao kebwene keberte unique kobwa clinic ikindi mete karengo atatete ngolika kwalinge bitawacho katika bana vitabu koliki kitabu talinga no muchezo talinga kuimuka maambiuri kitabu by Marawa Kiaveri kitabu takes a lot of research kwali kigento undebwens na gesoma vitabu byani byasomerwa satambi
ebitabo byane I thank God ebitabo byane byasomera in Mozambique umuntu ngakirisi from Mozambique lenkoro kunga maya ebitabo byane byasomera Burundi umuntu ngakirisi mikoro kunga ndanyitwa yeko from Burundi from US wantu bakozomera ebitabo so you can imagine igitabo kya nkogenda kirasi muna abantu barabangayini sana baje gusoma Omaiga nyoranga tuligeti kende ngande gosori ubugate no gosori teje sobonya gitari igonkuri kande bitabu ne bitabu ne byasomirwa satambe inkige kogere clinic yetu kire unique I'm telling you our clinic is unique and our clinic is not limited undazo kotinganya inyagitari yetu ngangusi yoka sooner or later we are planning to go global sooner or later ngoja katule clinic yetu Nairobi so that's the plan the next plan we have no to move to Nairobi actually abantu mbara bali kubuli abange sana nga Nairobi nga kitoko konyeka yes we have a plan nani tali ngatogo tebe plan nga lero timoketo ya Nairobi ngoja katule clinic yetu ya Nairobi and you are going to see it it's going to be a bomb so inki yako gere clinic yetu kere unique ni kinyitari chinde cha kawaida enya gitari yetu ya Worldfit mimi being a director of the Worldfit inso merete kinchira isato choko gwenye marweli ninso metenchira ya kawaida we call conventional medicine ikonko betatole chindani ze clinic yetu nko rusula manyi ngatwanya pimese clinic yetu nabo tokoena na maryoga ya kawaida astorochenga umuchando yo notoko nyamarwe maryoga yita kawaida no wene bwangu munaboneka umuntu abwate infections togo twara malaria tokwa maryoga habu why tumaitinga el nerali okururirwa witeka ibiri you know obwate pneumonia you don't need herbal medicine you need the conventional medicine egero wene bwangu so we apply conventional esenya gitari yetu ya Worldfit enchidende ya kabere niso medicine ndo ikurunga nutritional medicine na maryoga ali akurwe sendagira ntubwate all the vitamins you can talk about ntubwate all the amino acid ntubwate fatty acids you know ntubwate all the minerals chikogweni umubere chikorwa sendagira so nimanyita maryoga manga kuri sendagira arakonya abantu kogwena miskerubo enchinde ya gatatu ninsomerate herbal medicine the herbal medicine na maryoga korwa sigentoki kuruese you know emete yetu so amaryoga na mange manyite arakonye you know nyore nkoro yaga maryoga habu mnabona jinko biloba ujine sasaidia your heart na way because jinko biloba koira manyinga to extremities so nge umuntu bwate you know cardiomegaly jinko biloba ego konya manyinga likoge kuruese nkoro kogenda you know the extremities ya konya mna maryoga ntubwata maryoga mangi akurwa semetago konya is been teving number 4 you know asinya kanene yetu somete ndokurunga you know natural nutrition and natural nutrition ne ndagera eriye kurwese you know mugondo what you call life-giving elements. Life-giving element. Indagerere moyo, you know. What a nutritional value erego. Inandi kutoka se to what you choose hospitali yetu. So ekerum nakitasi wa miskerubo. Ekera abantu agoche senya gitari yetu. Talinga no kwa yogo na gosoka. No. It's a process, it's a lesson. Wikatogo fundishe, wikatoko roki na kiura amenyo bugumabwa gutariko nyora marwiri. Because we are not interested mono nga rero nga kiuru warite. What about mambi na mambiende? Ito tomenyo tabuga chubo ruwaire. Einere sawadi torako kudu senya gitari yetu ya Worldfit. And that's what you do. So we advise people nga kibara amenyo mutabuga ti amarwiri. But hiyo tukio mweli na namna whatever nkoli kande bitabu. Nalikire bitabu ebingi. You know, nalikire bitabu ebingi. Bururi bwe sukari, bururi bwe high blood pressure, arthritis, asthma, how to boost memory intelligence and IQ scores. Tualikire bitabu na ono smart brain. So what I'm trying to say, ama what I'm asking you. Nkajura nyole bintu mebye. Nsinga bitari jura bintu mebye. Wezi. Yeah.
we are unique in that manner. Yeah. Ebintu ebyenspi asora binyoroka Worldfit clinic. Byamana sana daktari ekyagera ndoche ebiro bitu byatonyorire anara manchi muliri akoboli nakingo koranyare daktari nkagiye gutoka bona ekyagera ndoche ebiro bitu byatonyorire nabo totebi asomo cyobusongo ngaye gutoka nabo igo anye kobwate urusagironde ensemende abali bamenyete isiko yorogongo rwa Gusii nabagokonyara boigo nabo kwena ni namba yesimi elinde bagoiketa one kibarasire mbagokonyara sesimi bari gani bona no miskerubo anitikantebanga omwaka oyo tunashukuru Mungu because we are celebrating yasinye gitari yetu ya Worldfit twatebi wamangana makongo twakonyira basubati batayinkonyora abana banyolira abana twakonyira abantu bagwenda muri amarwire batakagira simbagwene every day is a celebration and we feel blessed and humble yasinye gitari yetu ya Worldfit nkayuranye nyore uranyore ncho munyene ogocha bakabusonge town karo ikire busonge town ime bolinga marigiti nkayere ya busongo marigiti ne chire gotoke town ime so ekaro ikire marigiti ya busongo gosase stage nkoro ya Kisumu ya renge ari ase chibucheri chichire nabo korigere ligoro orore nyombeli ikire nga Uhuru Plaza gose Alisa Plaza ekero gwaligiriro kwarole nyomberi ikire Alisa Plaza gose Uhuru Plaza eri enkoro soime inchubake goroba ya gatatu erumu 307 307A no konyole clinic likenga Worldfit ando buya bwa busongo miskerubo ninche ngotoka incho munyagitali ga busongo igobono you know ekero gocha manyanga ninchokonyora onye turanyora manya turaikese clinic ya uikonyora ncho munyene so that ncho munyene imbe ninche kugushugulikia eshida mbaye kubugate ani tubwate branch gali mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza tubwate branch ndega ali mu Kivu Karatina opposite Absa Bank tubwate umunyagitari kurukunga munyoki ulegali Karatina utayiko nikere namba yane yesimi nabonere yibono ere 0722 24 5763 ere 0722 24 5763 mbuya muno asubutungire daktari manchi muri naro kobole nga amatukonsi moko iga tukigura amatukonsi twakayigo ironsi lakini tukanyora nk'abantu abandi bakuguringa ki daktari no muruira arairega ese umurangu ngakyo komokonya tukamwa kwigura kera lituko so that ke onde bwensi unyago gutumuka cyumumunsi nabo guca Sunday unyago gutumuka Sunday nabo rakisarate na matuka yande weekdays yes mbia mano sana daktari asobosangana intwe nabo igombia mano sana umunchi mulire kwa bereko gusangana intwe kutoka cyage tumuro bili goikabona igomo elio no gosemele kwa nuna kwa bere gukwemanya amange kulende gutaka gusanga amange nabo gotarira clinic ya Worldfit erindo enyorero bugwene ubera na daktari ndoko batoko kuanera onsi kiagera bagate amambo ni mengi masandio machache akulende nyora sensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyara wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News amaiga kamera sokoni kibna ebicha na boigo eliogire gwikira sole asenchera ya bene anere petronira mukira letera ne Frida kerubo ngokuganiria obuligiriria obyachinga kyoko okumerana nere John Kebati linda koletere amangana maya Enyagitari ya Worldfit Health Center iyi gutoka imijyumu cyokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchire ya kawaida yo kurwali marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boywa mbabwa to bokorera bundi buna